What up, guys? You're watching Undiscovered Critics, where we unravel raw talent and hidden artists in Sarawak. Now, on today's episode, we have another artist, an artist who is a graphic designer, but she draws and she paints as well. And her name is Amy Amin. Amy I Amin, mean, you so Alhamdulillah, baik. Baik, jadi apa tadi? Kami appreciate kita dapat datang ke rancangan kami. Ambil masa off daripada busy schedule kita. Jadi, um, kita sebagai seorang uh, artis dan uh, graphic designer, betul? Kami uh, uh, visual artist lah senang. senang. Visual uh, artist visual lah, okey. Uh, macam ni kita memulakan uh, perjalanan kita sebagai seorang um, visual artist tu? Uh, so, semuanya bermula pada tahun 2009 macam ya di Labuan Mini Art Festival lepas ya uh, bila tu di masa kami di Matrix tu lot oh, 2009 2008, 2008 macam, okay. oh, lama tamat dah lepas ya kami berhenti sekejap sebab fokus on study lepas ya on uh, tahun 2014 kami join Rantai Art Festival di KL dan pada masa yang sama kami pun ikut uh, ada macam NGO tu lah volunteer uh, Azam Azam Youth Central. Jadi di sini akan dengan kawan-kawan Azam. Uh, ialah mula uh, kira macam pameran seni juga. Sampailah kami bertemu dengan Didik, dengan Dewi Mio, dengan Sonia Luhong. Pasal kami orang mula Nine Lives. Nine Lives. Oh, okay. Oh, Ah Sonia Luhong tu part of uh, Nine Lives juga. Oh, ada yang mention lagi. Jadi um, kita dah uh, boleh dikatakan dah banyak jual lah art exhibition yang uh, kita ikut sebelum tu um oh, banyak juga dari tahun um kami rasa first time Nine Lives mulah pameran uh, group exhibition tahun 2014 ke 2015 kami masih ingat antara dua ialah lepas a uh, jadi kami orang tu dalam sikit group Nine Lives ada banyak um Member. banyak artis uh -huh. yang dari different um discipline macam Sonia Lohongnya um, pyrographer nak lepas kami uh, ini pun kami more on pusat lah dan yang lain-lain tak -lain, ada yang lukis pemandangan, ada yang lukis potret. Hmm. Jadi bila kita pada kita uh, talk more on pusak, um, time kita first first start tu adakah kita nang inspired oleh uh, pusat pusak pusak yang time kita keluar ada ngajak belari kah? Dan kita inspired melukis pusak tu dari sini datangnya inspiration lah. Inspiration masa ya, hanya so family kami ada tiga ekor pusak. Jadi kami selalu merhati sedaya, so kami mereka nak jaga pusat dan jaga benar-benar lah. Bangun pagi, masak ikan apa semua pakai sidak. So bila kita spend uh, begitu banyak masa dengan sidak tu, jadi lama-lama kita fikir, Okey, kami mahu lukis sidak tu, kami study macam ni sidak ya duduk, macam ni sidak ya gurin, kadang-kadang apa-apa actions yang yang lucu macam sidak melompat ke apa ke semua. Jadi eh. basically memang 100% attention lah tapi dengan pusat. Sebab so, kita pun, uh, even makanan pusat pun kita masak ke diri. Okay. Jadi um, bila tak ada cerita tentang uh, tiga ekor pusat tu, um, bila kita lukis pusat, mostly kita pun lukisan pasal pusat, adakah datanya memang based of tiga ekor pusat kita di rumah? Ya? Oh. Nang uh, rujukan utama kami ialah pusat kami di rumah lah. Lepas uh, sedap pun personality lah juga macam salah saya kau pusat kami yang ada nakal sikitlah. lah. Hmm. Jadi apa yang kami perhatikan pada pusat kami tu, kami zahirkan dalam lukisan-lukisan kami. Hmm. Okey, uh, bila kita dah pada macam kami mau tahu. Since kita ada tiga ekor pusat di rumah, most of the time mesti kita melukis pusat-pusat kita tu pun di rumah. Uh, macam ni keadaan bila kita tengah melukis. Adakah kita perlukan uh, bilik yang senyap ataupun kita perlukan muzik, certain genre yang kita dengar? untuk mulah lukisan kita. Okey, kelakar hal uh, environment, hmm, environment. noh, environment studio. Biasanya kami Maximo pusat kami ada dengan kami lah. sebanyak akan mengganggu barang-barang lukisan kami. Lepas ya kami akan make sure music lebih kepada instrumental. Sebab so, kami Maximo erm um, terganggu dengan lirik-lirik macam ya. Lepas ya uh, and then kami pentingkan uh, apa kita tunggu aliran udara yang bagus sebab kami menggunakan akrilik. Jadi make sure ruang terbuka lah. Air ventilation tu amat sangat. Oh benar. jadi uh, basically acrylic tu nya ada um, uh, dangerous particle jelah bila kita uh, in closed environment. Ah uh, okey. Ah uh, kita mention uh, akrilik. Selain daripada akrilik, uh, kita ada si uh, pola lukisan menggunakan just uh, typical color pencil ke ataupun kita just lukis sketch pakai pensel saja? ke ataupun kita memang most of kita pun art kita fokus pakai akrilik saja? Uh, kami mencuba untuk explore sebanyak mungkin style yang ada. Tapi kami pun um, apa nama medium utama kami ialah akrilik. Ada ada kami pakai uh, color pencil apa semua. Color pencil, watercolor, um, pencil biasa pun ada. Cuma kebanyakan artwork saya menggunakan akrilik lah. Jadi kita memang prefer akrilik lah. Okey. Um, Nanti kita bercerita dengan kami yang kita prefer akrilik. Uh, pernah si kita uh, pola mural, mural pusat Pernah si kita wala. Ada si ke uh, mural pusat kami uh, yang collaborate dengan Sonia untuk Tanah Aiku tahun 2015 macam ya uh, uh, kami orang diupah oleh Petronas lah. Jadi mun kita orang pergi ke Carpenter Street jalan jalan Eu Hi kahsia. Ya? Jadi kami ada melukis sleeping feline tajuknya iaitu seekor pusak uh, ginger cat warna kuning yang bergabung dengan um, apa kita dengar clouded leopard. Clouded leopard. Okey. Ya. Jadi pusat tadinya market ketapu tunjang. Jadi ada maksud lah mural itu. Lah, tak. Kiranya ada uh, isi kita sirat juga dalam mural nanti, okey. Jadi, banyak ni perbezaan bila kita lukis uh, akrilik arah canvas dengan mural. Not ni yang kita rasa lebih senang ataupun lebih comfortable untuk kita pola. Adakah atas canvas yang besar dinding for mural ataupun tak prefer canvas macam yang ada di belakang kita atau? Dua-dua um, ayatnya berbeza. Kamik suka um, kedua-dua ayat tadi, dinding dengan canvas, dinding yang luas dengan canvas yang kecil dua-duanya ada cabaran yang si, si, dapat kita samakan lah. Contohnya macam contoh mau kami mau melukis mural, kami perlu bersedia dari segi emosi kami. Mood sebelah uh, kacau uh, lah. Fizikal hmm. dan emosi. Sebab so, sikit, um, contoh kita mula mural besar, kami si boleh sakit macam mana. Oh, kami sebabnya so berita consuming uh, je. Uh, good condition. Badan kami pun uh, um, boleh, sebab so perlu memanjat mah. Tapi pun um, kami melukis di canvas. Kami cuma di rumah saja lah. Boleh duduk dan ambil masa hmm. benar-benarlah sebab uh, rasa kami mural tu uh, nyanang benar-benar time consuming in energy consuming juga. And kita perlu very detail sebab so, salah sikit dan kita terpaksa cat balik untuk kita start baru. Iyalah. Hmm. All right, thank you so much Amy. All right guys, uh, more about Amy on the next segment so we will see you guys in a bit. Welcome back to the show Undiscovered Craze, where we unravel raw talent, and hidden artists in Sarawak. Joining me today is Amy Amin, an artist who draws a lot, lots, lots of cats. So, um, usually on this segment, we have uh, Eric taking to the streets where he'll be asking the public about certain questions relating to the guest. But instead of asking questions today, he is going to be asking the public to try and draw a cat. So, Eric, Take it to the streets. And thank you, Terry. Welcome back to another episode of Take It to the Streets with me, your homeboy Eric. And on this lovely night, we're going to be giving people pen and paper and see what they got to draw and take their reactions. All right, so stay tuned and let's get some reactions. So, as you guys can see, there are a lot of new talented artists here in Wayne Cafe. Definitely. If you guys ever decide to draw, just do it. Who knows? It might be a new hobby. You know, you might pick up something. Yeah, definitely, for sure. So, it's been great. It's been your boy Eric signing out from Take It to the Streets. Now, back to the studio with you, Terry. All right, thank you so much, Eric, for taking me to the streets. Now, back in the studio, we have the drawings done by the public, and we're going to have Amy react to them. So, Amy, kita ready? Okay. Okay. Come akan I can show you that first at work today, yeah? which is the. Okay. okay, cute. Kita okay. Boleh tengok. Okay, next. Okay, cute. Cute cok Maksudnya hanya selalu tengok kucingnya berdiri kali macam tak... Kucing berdiri oh, ya. Right. Kucingnya duduk macam ni. Okay, yang tu apa pendapat kita tentang Yang tu adorable. Adorable ah. Yang tu I amat mean, rasa ada potensial lah. Orang suka tangga yang cute-cute nak. Mm -hmm. Mungkin boleh pola t-shirt. Senang nak jual. Ataupun bag. Oh, so actually remind kami of um, Si Sifu daripada Kung Fu Panda. I, I'm not sure if Ya nang pusak but definitely reminds me of Ya. But okay. Sekarang tu kami akan show lagi more hasil. Tapi tu adalah kerja-kerja kanak-kanak. -kerja... Okay. Yeah. Okay. Oh, pemandangan di rumah kah? Kami akan satu pada di rumah. Kami akan pasang kita. Okay, okay. Okay, thanks. Keje oleh Nur Afrina Patricia. Nur Afrina Patricia. Cute. Tengok ada rumah, ada ikan, ada pokok kedondong. Pokok kedondong, Okey. <laughs> Tong tangga lagi, nama. Complete drawing tu. Ada pusat, environment, uh, even sky. Burung pun ada. Okey. Looks like she's paying attention in pendidikan seni. Okey, for so the next one which is by Muhammad Akil bin Ramli. Okey. Kan kata, ada vibe macam Uh, animation pun vibe tu Macam om dapat kita cok tak tanggah so, yeah. ya dia selalu nampak pusatnya bermain kali uh, main dengan kucingnya tanggahnya ada wool ada wool okay, ada yes. tulang ikan ada adalah, hearts ada, uh. as uh, apa tadi even tulang ikan pun ada hearts kat hujung ya yeah. all right. okay so the next one tok adalah daripada uh, adi adik bradi okey uh, tok adalah daripada Awang Kairul Haziq. um apparently tok rumah kau macam rasa And then tok pusatnya. Kita tangga tak ini? Tangga ada tak? Okey. Awang Khairul Haziq. Ayuh, mereka dapat lukisan macam tu. Kamu mereka di peti sejuk. tak? Hmm. Frame sebab, kan kacap bah? Sebab Bila, ha. sebab kerja kerja macam tu, mungkin tidak nyenang dari kecil, tidaknya diasah memang akan makin kacap. Okey, Itu adalah abangnya, okey, awang Khairul Haikal. So uh, apparently kami rasa uh, quite similar drawingnya dua. So kami rasa ia memang menunjukkan tidaknya memang ada pusak di rumah. Okay. Okay. Kaca, kaca juga lah. Tapi eh, bukan tu. Hanya ada tulis apa tak blue makanan ni Tapi pusak tu hanya ada macam muka terkejut. Eh? Muka terkejut. Muka terkejut. Lah. terkejut. okay. Tidak kata. Alright. Muka terkejut oleh pusak. Alright. Okay. Now ah. Uh, Amy, kami mau tanya kita. Now kita ada tangga drawing daripada um, sidak public nak. Sidaknya pun um, perception of macam ni pusat should be drawn. Kanak-kanak um, pun sekali juga. Jadi kami mau tanya kita, apa pendapat kita biak-biak berminat terhadap arts? Um, disebabkan kami sendiri uh, seorang ibu kepada anak yang berumur tiga tahun. Jadi kami rasa uh, kita jangan limitkanlah. Kita biar sedap explore melukis. Sediakanlah apa yang sedap mahu. macam kami sediakan canvas untuk anak kami. Walaupun masih sangat muda. Biar dia bermain dengan warna. Biar dia main dengan uh, berus. Mereka mau lukis apa yang tengok. Okey, biarkanlah. Macam tu kebanyakan sedap tu um, Kami rasa memang sedap ada pusat di rumah lah. Jadi, ialah hasilnya. What imagination oh. sedap hmm. dengan pusatnya. Um, jadi, um, bila kita pada macam ni anak. Kita rasa at what age biar patut start untuk um, mendalami lagi dengan art? Ya, uh, se... Once dia dah pandai pegang barang, kita sik sik semestinya nak mau lukis dengan burung so apa apa aja. Mana ada apa macam kapo, ang kapo, lukis atas simen pun boleh. Sebab uh, apabila nya menggunakan tangannya, nya mencetus kepada macam pun uh, perkembangan motor ai yeah motor, skills, uh, ya, ya, motor skills ya memang kita sebagai parents memang kita uh, apa na, cara untuk improve motor skills salah satunya ialah menggunakan senilah hmm. sebab ah uh, okey nama biak tu sidaknya memang suka uh, melukis coloring nah sebab salah sikit benda yang kami uh, rasa uh, kita boleh ubah adalah bila uh, kanak-kanak tu sidaknya pandai menconteng dinding bila sudah menconteng dinding niat sidaknya adalah untuk Uh, draw something yang dengan niat uh, artistik pun uh, drawing lah tapi sidaknya mungkin uh, apa tadi si faham macam ni untuk properly engkah keluar art sidaknya jadi parents selalu uh, anggap benda yang uh, apa tadi si boleh dipola tapi at the same time kami rasa nya memang si boleh dipola tapi patut dipola dengan cara yang lebih betul for example, examplenya patut berconteng uh, parents sidaknya patut ajar untuk instead of drawing dekat dinding sidaknya patut membak benda ke canvas Ataupun kertas, kan? Hmm, ni yeah, depends dengan parents lah. Ada parents yang sediakan tempat melukis lah untuk anak-anak di rumah. Jadi, macam macam anak kami situ ada dinding khas yang boleh melukis. Oh, ay, memang ay. ada dinding khas, dinding khas untuk yang, melukis. Sorry. So conteng-conteng lah siapa. Jadi kami uh, si mahu melarang banyak, banyak explore lah. Si mahu melimit lah. Uh, tapi uh, terpulang kepada parents juga untuk expose um, untuk macam share uh, hasil karya anak-anak di social media. Jadi kini tok kita dah ada macam-macam ada Facebook, ada Instagram, ada macam mulah website dia pun Wix kah. Ah Wix. Oh. So uh, dari pendedahan yang parents step um apa atur untuk anak. Jadi untuk masa hadapan kita akan dapat tengok perkembangannya. Perkembangannya sebab makin lama akan improve punya memang Nah kita pada macam mana, ada grup yang macam majuat. Kami pun nak tahu apa pendapat kita tentang artis-artis yang dah berada di Sarawak tu and ah uh, rasa macam sidaknya perlu pergi abroad maybe to ah uh, West Malaysia ataupun di luar negara untuk meluaskan lagi hasil kerja sidaknya. Apa pendapat kita? A uh, personally uh, kami pun pendapat peribadi penting artis untuk keluar dari, dari kepompong Sarawak. Jadi makin banyak tempat kita pergi makin banyak ilmu yang kita dapat. Jangan oh, takut mau pergi macam kami, kami banyak spend time di KL and Ipoh. Jadi kami nak apa yang ada sini. Lepas saya kami embak balik pergi ke Sarawak tu. Okay. Uh, thank you so much Amy. Uh, all right guys, we'll be back uh, after this quick commercial break and we will see you guys in the next one. Right, welcome back to the show, Undiscovered Creators, where we unravel raw talent and hidden artists in art. Now, joining me today is Amy Ammon, an artist who draws cat. Okay, uh, Amy, tadi kita ada cerita yang kita dah ada keluar Sarawak. sini tempat-tempat yang kita sudah pergi. Oh, um, yang berkaitan dengan pameran seni, kami pergi ke uh, Kuala Lumpur untuk Rantai Art Festival. Ya, pertama kali kami ikut serta dalam pameran berkumpulan. Jadi kebanyakan peserta lain yang merupakan memang macam a uh, fine arts student dari semenanjung, seluruh semenanjung ah rantai festival tu. Di sini aku nak belajarlah. Macam ni cara nak install, nak kah, nak display, display lukisan kita macam ni. Kita nak sediakan a um, apa nama dia, summary cerita tentang kita pun lukisan. Di Ipoh pun sama juga. Jadi di KL sini lain, di Ipoh sini yang lain. Jadi dua-dua pengalaman ni saya kami ambil kami bawa pulang ke kucing dan uh, jadikannya sebagai salah satu dari macam resepi lah tak, untuk mula pameran di kucing tu Jadi uh, bila kita ada uh, scene di Kuala Lumpur pun berbeza daripada uh, 4 macam ni uh, perbezaan yang kita maksudkan tu. Kami rasa uh, orang awam sinonya lebih lebih macam terbuka kali dengan uh, seni visual macam tu yang di mana di, kita di Kuching tu masih baru lagi dengannya. Mun kita mula pameran di jalan, orang macam heran apa dia pola si dak tu. Macam yalah. Jadi a uh, kami rasa ya satu yang bagus juga sebenarnya walaupun kita ketinggalan tapi kita masih fresh. Banyak lagi kita mau explore. Banyak lagi jalan yang kita belum teroka lah. Ha. better late than never lah. Oh. Okay um now kita dah balik ke Sarawak kita dah start buka uh, art exhibition pun di situ um untuk artis-artis yang full time di Sarawak tu kita rasa sidanya dapat uh, survive uh, di Sarawak tu alone okey uh, susah jugak nak madah hom oh. ya bergantung dengan artis yang impun. seni tu adanya art for art sake ataupun uh, art untuk kita bayar bill jadi uh, biasanya art for art sake ya kami uh, kami kami pun pendapat pribadi ialah personality kita yang kita curahkan atas canvas tadi. Tapi seni untuk kita bayar bil, ah uh, ya macam mural, projek-projek mural, commissions, projek macam ni lah. Apa yang orang upah kita uh, macam ni? Merchandise. Ah uh, okay. Apa pendapat kita tentang persepsi masyarakat uh, terhadap artis? persepsi masyarakat terhadap artis selalunya tok tok um uh, apa klise pun ya biasanya orang akan kaitkan artis tok dengan student yang kurang perform dalam akademik tapi sebenarnya seni tok ya, sangat penting untuk emergency untuk pemahaman kita terhadap matematik macam ya uh, lepas ya pendapatkan math dengan seni ya macam orang pandai student pandai pergi kelas sains. Student yang biasa-biasa pergi kelas seni. Tapi sebenarnya seni dengan sains dah ya, hanya seiring. Hanya sekan terpisah. Hanya mesti akan sama. Jadi kita mau aturlah persepsi. Ya. Lagipun seni itu konsepnya penerimaannya kepada orang bergantung juga kepada artis sendiri pun. Apabila karyanya ada nilai uh, formality, formality aspect. Uh, artis yang perlu bijak menentukan konten, konteks, ni pun style. Benda-benda macam ya, kita artis yang perlu bijak untuk menarik. Uh, yalah, Sebab bila kita ada uh, apa tadi, um, art stop penting lah. In a sense, mungkin kita tangga dari tahun-tahun dulu-dulu zaman-zaman Malaysia pun. Uh, art tak nak penting. Sebab mun orang sedar uh, daya kreativiti, untuk setidaknya dapat develop ataupun create uh, building building architecture lah paling senang kita nak pada so architecture tu nya uh, apa gabungan antara sains dan art ada sikit rancangan juga di Netflix saya kami tangganya pasal uh, apa tadi, extraordinary homes ah uh. uh berbagai-bagai jenis uh, bangunan dan rumah yang sedangnya uh, display dekat uh, showcase dekat rancangan ya which kami rasa ya memang uh, apa tadi the most perfect way untuk orang showcase art dengan sains bergabung jadi kami quite amazed lah dengan uh, apa tadi uh, art macam ni,nya boleh di-incorporate dalam dunia-dunia uh, apa tadi dalam hari-harian kita. Hmm. Tapi uh, tak juga kami nak tahu, since kita pun dah pola uh, banyak art exhibition, pernah si orang tanya dengan kita, if kita mau menjual kita pun hasil karya kita. Um pernah, pernah. Uh, walaupun kadang-kadang kami pun karya seni agak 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 uh, mengganggu perasaan. Sebab so, kami suka melukis pusat yang ada dua mata. Oh. Dan kami suka melukis pusat yang pakai cultural pun budaya-budaya uh, di Sarawak. Jadi mungkin ya uh, antara sebab utama pelanggan mau beli lah lukisan kami. Jadi uh, ini kami nangka kita ada ngembak um, hasil kerja kita situ. Boleh sih kita explain ke sedikit tentang uh, pusat tersebutnya. Kami nangka nya ada sikit matanya uh, apa tadi macam during waktunya gelap, mm -hmm. Jadi -hmm. matanya besar. Boleh tak explain sedikit? um, lukisan Dwight Gato, tajuknya ialah uh, The Ancient Twin, uh, iaitu sikok pusat um, Melayu dan sikok lagi pusat Melanau. Matanya kami sengaja pola macam ya untuk nyuruh orang rasa si selesa sebenarnya. Iaitu sebahagian daripada siri Clarity Cats kami. Semua siri Clarity Cats kami, memang matanya ada dua lah. Uh, jadi dalam lukisan-lukisan kami, kami suka gabungkan budaya dengan kucing. Jadi di situ kami study banyak juga lah tentang keringkam dan juga terendap orang Melano. Sebab kami orang Melano, mak kami orang Melano, bapa kami orang Melayu. Jadi uh, lah inspirasi utama juga lah uh, lukisan tu. Oh, jadi macam di situ, uh, apa tadi pusat tu kiranya uh, melambangkan uh, traditional tradisional Melayu, which is keringkam lah. Oh, okey oh, okay. Um, kami rasa uh, apa tadi untuk kami kami si rasa si selesa. Kami quite enjoy uh, apa tadi the visual of ada pusat atau ada dua mata. Nya quite trippy tapi kami quite enjoy. So nya, uh, berbeza daripada lukisan-lukisan kucing yang uh, biasa yang kita tangga. Um, tapi okey. Ja, jadi mun orang mahu nangga uh, hasil kerja kita dengan uh, lebih lagi sini sedaknya boleh nangga kita. Um sidak boleh pergi ke kami pun Instagram di amy.amin di amy.amin. Lepas tu di Facebook kami pun ada Prince by Amy Amin. Uh, so we're we're like merchandise, Alright, like right? Right, thank you so much, Amy. Uh, so if you guys want to see more of her work, make sure you guys follow her on Instagram. And uh, I, I've actually have some of these merchandise in my hands. So if you guys are interested in getting these merchandise, make sure you guys get in contact with her on Instagram or Facebook. Alright, folks, that is all that we have for today, and we will see you guys on the next one. Stay safe.